Na, kuv yuav coj peb mus saib. Lawv tus tub yuav tau ib tug tab sis mas ib tug nyab ho lawv qab los thiab es lawv tuaj sib dua muaj ceem kawg, kuv mam coj peb mus saib na. Ub, sib dua muaj ceem tiag tiag. Sib dua muaj ceem tiag tiag. Sib dua muaj ceem tiag tiag na. Tus no tsis paub no na. Koj tsis paub cas ho los dab tsi na? Koj twb koj tsis paub no ne, nws twb paub koj los koj yeej mus tham nws. Sib dua muaj ceem tiag tiag. Tiam sis mas kuv twb tsis tau hais rau nws tias kuv Cov txiv neej txhob siab coob coob lawm. Tus nyab lawv qab los tus hnav tsho daj nram no na. Ho tus nws xub yuav ces tus ntsej muag liaj no. Nws no cas no ob peb tug no lawm ces tsis pom qab yuav ua li cas li lawm lauj. Koj nim wb txom nyem li txom nyem no tub na, koj tau ib ob hnub no xwb tab sis tus no tseem sib twb ho los txog no lawm thiab, cas no wb yuav ua li cas no? Wb ces tsis kawg tuag lawm xwb las. Lawv nyob lub tsev phem npaum no na, tab sis mas tseem yuav tau ob tug poj niam nkaus. Tej koj kuv tsis paub koj tsis tso kuv na. Sib cav lub koob ntsuav li no tam no seb lawm, tus no los yuav los tus tod los yuav los, nyiaj nyob qhov twg yuav ntas ne? Koj txiv wb txom nyem txom nyem, tej hnub no vaj tse zoo no mov tsis muaj noj. Txom nyem kawg na, yim Hmoob no tab sis mas coj poj niam coj tus ntawd tsis mus coj tus poj niam los thiab, coj tau ib tug poj niam no txog tsam no ho, nim no tus thib ob no ho los thiab no tsam no yuav li cas? Koj tus tub no yeej tsis tsim txiaj no seb koj hais li cas ntag no tsam no na. Kuv ua niam kuv hais no xwb. No tus nyab no ces ho yog tus los tom qab, tus no yog tus ho xub los ces seb koj txiav txim cas koj txiv lawm. Kuv mas kuv xav tias cia nws nyob tom no peb sib tham kom haum. Lub tsev nyob rau pob tim ntug zos no na, tab sis mas tso tus tub no tes tso, es nim no kwv tij los yog peb mam tuaj sib tham seb yuav li cas tso. Wb yeej tsis muaj nyiaj ntas nej na. Ib yam kuv hais tus niag tub los li no xwb, nej tus twg tus ntshaw thiaj li los, li cas nej los cuaj tug no tej cas muaj nyiaj ua tas npaum rau nej no. Nyob rau lub zos npab noj xwb thiab. Tsis muaj yam dab tsi kiag li. Es tsam no los yim tuaj tus nyab no los yuav li cas no? Me ntxhais, koj tso tus dev dag no tes tso, es muaj dab tsi los nim no mam tham. Peb sib tham kom haum xwb. Yog tias nim no nws ho tsis txaus siab, nws ho tias kawg tias deev koj muaj me nyuam lawm los kawg koj txiv wb ces yeej yuav mus hais kwv tij tso mam li mus nrog neej tsa sib tham seb tsim nyog li cas. Yog tias nws cuaj kaum los nws tias nws tsis yuav koj los yuav cas na? Muaj nyiaj txiag xa koj mus rau neej rau tsav los yeej yuav mus kho nqi tshoob nqi kos kom hnyav kom tsim nyog qhov koj los ib zaug. Niam, kuv tsis kam, kuv tsis kam ua li ntawd, kuv yeej yuav Yeeb. Es ua me ntxhais, kuv nug koj li no na, es ua tus hluas no peb tso tuaj kawm ntawv xwb na, tiam sis mas nws tuaj kawm ntawv, nws tuaj kawm ntawv tuaj tau muaj ib ob peb vas thiv no ces nws tsis coj tau tus nyab no los, coj tau tus nyab no los txog hnub no ua cas koj ho los thiab? Ua nws tuaj kawm ntawv no, nws tuaj kawm ntawv no nws tuaj tham koj uas tuaj tham twg thiab, wb tsis paub na. Ces tsam no ces nim no koj ho tuaj txog tav tsam no thiab, neeg nruab zej nruab zog los tsis nyob thiab, puas qab yuav hais li cas thiab ces seb yuav li cas, seb nej ho sib tham tau ntev los luv los lawm, nej ho ua nkauj ua nraug li cas los rau li cas los lawm los wb tsis paub li. Ces nws tsis paub tuaj lawm xwb na. Tau ntev no thaum nws tuaj kawm ntawv ces nws yeej hais rau kuv tias nws tham kuv ces nws tias nws los saib tsev ces nws cia li los yuav poj niam xwb na. Cov no zej zog yeej paub tag tias kuv yog nws tus hluas nkauj, wb yeej sib tham los ntev lawm kuv tsis kam na. Hais li cas los yeej nyuaj tas li lawm zoo li tsam no na. Tsam no plaub yuav tuaj, yog tias yuav kiag koj ntxiv ces cov neej tsa tod cia npuv peb tuaj, ces qhov twg qhov yuav poob nyiaj. Ho yuav tias yuav muab koj xa rov mus los peb yuav poob ib tug nyiaj na. Hais neb ces kuv nrog Yeeb tham tso. Tos me ntsis me ntxhais lauj, tos me ntsis lauj. Tos me ntsis lauj. Sib dua muaj ceem tiag tiag na. Kuv li cas tus tub no yuav mus ua li no li, tsam no tso koj lawm seb koj yuav hais cas lawm. Tus no kuv tsis yuav nws na. Kuv tsis tau tso kom nws cov hluas no mus nrhiav plaub nrhiav ntug, tsam no thov kuv niaj tus poj niam li no. Tsam no ces koj tias poob nyiaj xwb seb koj yuav mus, tsam no seb koj yuav mus ua zog qhov twg lawm, tsam no yuav tuaj tus poj niam yuav tuaj tus los thawj koj no seb koj ua cas, ua cas koj mus kawm ntawv tsis mus kawm ntawv, mus ua yam twg tsis ua yam ntawd koj. Ua koj tseem mus txhaum qee no tus no thiab, koj thiaj tso tus no los txog tus no ho tseem los thiab. Koj yuav tus twg koj tsis yuav tus ntawd xwb. Tsam no tus no los thiab ces tsam no cuag tug los seb koj yuav hais cas. Kuv los wb ua niam ua txiv los wb txom txom nyem, wb tsis muaj dab tsi kiag na. Ces tsam no ces seb yuav li cas na. Muaj ceem kawg nkaus na. Hais kiag kuv nug kiag koj tus tub tseeb tseeb hais tias seb koj yuav tus twg ces tham los kiag los. Tus no kuv tsis yuav niam txiv na. Kuv twb coj kuv tau kuv ib tug los na, kuv yuav tus no na, tus no kuv tsis yuav. Tsis yuav kuv, koj twb, koj los saib tsev xwb na. Kuv los saib tsev los mas tiam sis mas kuv los yuav poj niam ne. Es tam sim no wb ua nkauj ua nraug kuv tsis tau hais tias kuv yuav koj no. Kuv paub tias wb yeej sib tham los ntev lawm na. No xwb los mas tsam no ces tus no tsis tso ces tsam no ces seb koj yuav li cas los. Cov tub tsis tsim txiaj tsis mloog lus li os. No ces no ces seb yuav cas.